Калейдоскоп здоровья диэн бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Барыгытын эҕэрдэлиибин улахан бырааһынньыгынан. Ил Дархаммыта дьака уоһулла программалан турар. Ол иһин була үөһэ бүлүгө биһи хаамай эһи туохтиккаһы флагман буолаҕат эһи. Эдэр ыччаттар эгин спордунан дьарыкталарга здоровый образ жизни диэн өйдөбүл баарыгар правильное питание диэн ол өйдөбүлүгэр эһиги ону киллэрдэххинэ кинилэр ылыныахтара диэхинигин. Ото билигин барыта уже көҥүлгэ баран эрэр Ол иһин буллаҕына билигин уоһуллаһа программа ыллылар диэтэ Ил Дархан. Ити наһаа үчүгэй тенденция уонна эһиги көмөҕө эмиэ баар буолуохтаах диэхинигин. Эһиги бу скандинавскай ходьбаны адьахха популяризациялаан дьон барыта эргэ Чөл олоххо киирэллэр наһаа үчүгэй. Киһи уһун олохтоох булуохтаах, уонна киһи бэйэтин уһун ылыахтаах. Оччоҕо атын дьоҥҥо сыыһан эмэ уларыйар дииллэр. Бэйэтин сыаналыыр буоллаҕына. Ону дьон бэйэтин сыаналаабат буоллаҕына, атын дьоҥҥо сыыһан олох мөлтөх буолар дииллэр. Ити дьиҥнээх. Дьон баҕалаах дьон элбээн иһиэн наада уонна дьоҥҥо быһааран биэриэххэ наада киһилии. Ики эдэр көлүөнэ уонуттан хаастаах көлүөнэ буолуом хаамар туга буолар, көрүҥэ буолар. Ол иһин биһиги бэйэбит эдэрдэр буоламмыт эмиэ бу көрүҥҥэ кыттыһыахтаахпыт диэн тураммыт бу маннык скандинавскай ходьбаҕа кэлэн турабыт. Онуттан бэйэбит эмиэ оҕолорбутун манна сыһыаран иһиэххэ наада диэн тоҕо диэтэр оттон иһин биир спорт аата спорт бары көрүҥҥэ барытыгар үчүгэй диэн бу ходьба да буоллун сүүрүү да буоллун онон бу манна этэргэ дылыттан манна кэлэн кытта биһиэхэ кыттыһан туран бу ыалдьыттыы турар кэлбит дьоннорго барҕа махталбытын тириэрдэбит. Онтон инникитин бу манна өссө төгүл хылын аайы элбии турарбыт эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Ол курдук оттон туох диэн оттон иһин биир билигин тугу көрөн көрдөхпүтүнэ уопсайынан спорт хайынна уопсайынан республика үрдүнэн оннуттан көрдөхпүтүнэ билиҥҥи оҕолор бары этэргэ дылы урукку курдук табаахтыыр оҕону көрбөппүт билиҥҥи билиҥҥи үйэҕэ бу манна холобура үс хоһууҥҥа сылдьар оҕолор спортка дьарыктанар оҕолор наһаа элбээтилэр ол курдук оттон биһи онно эмиэ көрөммүт итини элбэх ситиһиилэрин истэммит биһи эмиэ үөрэбит Ол курдук бэйэбит оҕолорбут эмиэ спортка угуйан иһиэхпит диэн, уонна Үөһээ Бүлүү хайдарын туһугар өссө төгүл үлэлэһиэхпит диэн бигэ эрэлбитин тиэрдэбит. Онтон бу реабилитационнай центр биһиги оттон чөкө баҕайы биир тэрилтэ буолабыт. Ол оннуттан Һин биир биһиги туох биһиги реабилитационнай кииммитигэр эмиэ испитинэн элбэх төрөппүттэр, оҕолор бааллар. Ол хомойуох иһин оттон бүгүн үлэбит диэннэр үксүн үгүс төрөппүттэр кэлбэтилэр. Оттон аныгыскы мероприятиеҕа өссө төгүл түмэммит, өссө элбэх төрөппүтү киллэрэммит, өссө кыттыһаммыт элбэх мероприятиелары ыытарга ыҥырабын. Иннэ диэн тураммыт оттон бүгүҥҥү калейдоскоп здоровья диэн биһиги министерствобыт республика министерствотын Минтруд министерствотын иһинэн тэриллибит мероприятиены сүдүгүр бүгэргэтэн тураммыт бүгүҥҥү хаамыыбытын хаҕылыырга баҕарыам этэ. 1015 сылтан, 14 сылтан түмсэннэр хаамыынан дьарыгырбыттара. Ол курдук оттон билигин этэҥҥэ эттэрэ-хааннара оттон тэптигирэн, бу хаамыыны сэҥээрэн бары хаама сылдьаллар күн бүгүҥҥээҥи дылы. Онон бу скандинавскай хаамыы бу аан дойду үрдүнэн тарҕаата. Онон оттон бу холобура биһиги Ити этэр курдук кырдьаҕастар эрэ туохтара диэн буолуо суохтаах. Бу манна оҕолор, кыра оҕолорго аналлаах манна пааркалар эмиэ бааллар маннык кылгатан биэрэн. Оҕолортон саҕалаан хаамай биһиги кэнчээри ыччаттарбыт оҕолорбут кинилэр холобура билигин сколиоз игин аһара элбэх оҕо наһаа олордо. Ол иһин буолла оҕону детсад сааһыттан таһааран маннык хаамтаран Бу биһиги саастаахтар эрэ хаамабыт диэн буолбакка, биһиги бу хаамыыга эдэр ыччат, эдэрдэр, оҕолор эмиэ кыттыһан иһиэхтээхтэр хааман. Биһи бэйэбит доруобуйабытын бэйэбит көрүммэтэхпитинэ биһиэхэ ким кэлэн доруобуйабытын көрүөҕэй? Онон оттон биһиги билигин бу сибиэһэй салгынынан, хаамыынан. доруобуйабытын туругурдуохтаахпыт. Онон өссө төгүл барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын, этэҥҥэ буолуҥ, сүүрэ сылдьыҥ, чөл, чэгиэн олоҕу баҕарабын. Круговые движения полоборота. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Упражнение на плечевую область. Круговые движения. Раз, два, три, четыре. Раз, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Аны палкабытын ииннибитин тутабыт. Аха. Николананы. Бу манна палкабытын тиксиһиннэрэбит уонна араарарбыт. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Бу манна хасыгы тикси Два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Махи сделаем. Раз, два, три, четыре. Два, четыре. Два, три. Раз, два, четыре. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Три, четыре. Маннык наналена. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Два, три. Сырдаах туруктаах алаадьы, ол отонноох, хаптаҕастаах. Бу да, бу да. Григорий Виссарионовна амсай буутуохтан алаадьарааха. Быйыл кыһын буоллаҕына биһиги заварка ылымматыбыт маҕаһыынтан. Ол оннугар буоллаҕына бу оттортон заварка оҥостоммут иһэбит. Ону тиэрмэскэ буоллаҕына балартан түөттүү биэстии алталыы чайнай ложканы кутабын һэ. Бу буолла боҕуруоска ойот. Боҕуруоска ойоту хантан ыларбытын билэбит. Бүлүү эбэ кытылыттан мантан үргээн ыламмын сууйан сотон бараммын бу маннык бытарытан бэлэмнээн кэбиһэбин һэ. Оттон бу буоллаҕына били Уйбаан чай, Уйбаан чай буолла күһүн туга таххыбыт түүтэ тахсыбытын иҥин кэнниттэн олох дьахталлар быттанар күннэрэ диэн баарбыт ити күннэр ол күннэргэ эбэтэр ол кэнниттэн бу итигэстээн ыламмын бэйэтэ бытарыйа сылдьар бытарытан кэбиһэр бу буоллаҕына чайы хараҥа өҥнүүр Бу эмиэ хараҥа өҥнүүр. Онтон бу буоллаҕына дьөлүһүөн, дьөлүһүөнү буоллаҕына ситэ туохтуу илигинэ, ситэ буһа илигинэ аҥаар өттө арыйдаҕына розовай турдаҕына аҥаар өттө кытарбытын кэнниттэн ол ону буоллаҕына туох дииллэр дьөлүһүөн битэмиинэ ордук онно тупсан турар кэмэ дииллэр сөп. Ону ыламмын бу бытарыта түһэбин. Маны таһынан бу холобура бу сылдьар эбит Сэбирдэҕим балык тылын хаҕа буолбутун кэнниттэн, онно саас эрдэ хомуйан ылабын. Уонна дьэ бу балары холбооммун, тиэрмэскэ көйөрөммүн, итии оҕус наһаа оргуйбутунан ууну буолбата, арыый да кыратык туруора түһэн бараммын дьэ көйөрө ууран кэбиһэбин. Барыларын буккуйан кэбистим. Биэстии алталыы луоскуну барылартан тэҥҥэ ылан өлүүскэ кутан кэбистибит. Уонна дьэ бу казабыт үүтүнэн Бу заваркаҕа кутаммыт куруук маннык холобура туохпутунан кыстаатыбыт быйыл. Ол иһин киһи заваркаҕа даҕаны хаччыга хороммот эбит. Уонна биир курдук доруобуйаҕар туһалыыр буоллаҕа диһин биир. Маны таһынан буоллаҕына быйыл кыһын бу аан бастаан бэс ыйыгар үргээбитим. Бэс ыйыгар үргээбитим хараҥа соҕус буолар эбит сөп. Онтон бу кыһын үргэппитим буоллаҕына, аны маннык үрдүк өҥнөөх буолар эбит. Оны мин дьиктиргээтим бу арааһа куһаҕа иһиттэн үргэммит ту хайдах ту быһыылаах диэммин. Онтуойум буоллаҕына, бу кыһын маннык сырдыыр эбит. Уонна буоллаҕына сайын хайдах ааспытыттан, ардах түспүтүттэн эмиэ тутулуктаах буолар эбит. Онон бу маны көйөрөн 30 күн истим. Истибит маны эмиэ тиэрмэскэ көйөрөн баран. Онтон сүүрбэччэ күн сынньанан баран бу кытыаны истибит. Туохтары, отоннору, баҕастары доруобуйаҕа туһалаах диэн. Онтон буоллаҕына тиит мутукчатын үргээбитим. Ол онтуойум бүтэн хаалбыта, ону истибит эмиэ сынньанан бараммын. Онтон төрдүһүнэн буоллаҕына Биһиги холобура куртахпар оччотугар буолуо диэн хатырык, тиит хатырыгын иһиэхтээхпин һэ. Ону хатырыгы испэтибит. Билигин буоллаҕына дьэ бу бэс ытарҕат ээ туох хатыҥ ытарҕатын иһээри сылдьабыт. Хатыҥ ытарҕатын буоллаҕына маннык буолан турдаҕына хомуллар. Мантан улаатан маннык тахсыбыт буоллаҕына, бу пульсата ыһыллан хаалар. Онтон манна буоллаҕына бу бэйэтигэр бу пульсата сылдьар. Бу манна буоллаҕына биир чааннай луоскуну көйөрөҥҥүн эмиэ киһи тымырыгар сөптөөх наадалаах киһи тымырын ыраастыыр, өйгүн чэбдигирдэр диэн бу маны хэттэ эрэ күн иһэр эбиккэ. Онон маны иһиэхпит. Онтон буоллаҕына бу буоллаҕына үчүгэй сыаналаах буоккаҕа бэс сүүскэтин хомуйан ылан чыбыгаттан баран хомуйан ылбыппыт. Онтон хомуйан ылан бу буоккаҕа көйөрөн кэбиспиппит. Мантыбытыттан буоллаҕына иһиэхтээхпит. Ону быйыл холобура бу буоларбыттан ордон кыайан маны испэтибит. Ону ордук сааскы кэмҥэ маны тумуулаамаары иһэр эбиппит. Чайна лоскуннан. Чайна лоскуннан. Ити Ууга буккуйабыт. Ууга буккуйар буоллахха ууга буккуйар эбиккин. Оттон бүгүҥҥү темабыт тупуй бекабит механы түһэр буоллахпыт дии. Бу мероприятиялар дьигинэн балыыһаттан тахсыахтахтар эти буолла дебат Всемирный день здоровья диэн. Бу муус устар хэттис күнүгэ Всемирная организация здравоохранения диэн төрөөбүт күнэ эбит. Күнүн, күнүнэн хайаан бу доруобуйа күнэ диэн анаабыттар эбит. 1948 сыллаахха Всемирная организация здравоохранения тэриллибитэ буоллаҕына, бу күнү он доруобуйа күнүн биллэриэххэ диэбиттэр. А так официально бырааһынньыктарын 1905 сылтан эбит. Бэтте мин бу профилактика үлэтигэр хаҕылыахпыттан иһин рабочий мероприятие оҥорбуппут уоналтаһылтан үлэлээбит үлэлии сылдьабыт. Уонна иһин көстөөччүбүт бу күҥҥэ эмиэ. Эп ону буллаҕына уонна бу кэнники куруук этэбин үһээ бүлүүлэр доруобай буолуохха наһаа баҕара сылдьаллар диибин. Эп ким даҕаны мин ыһыылым хоругум бу үлэм туга ыыла хоруга диэн ыалдьан көрдөрө кэлии буолбатах ыалдьымаары поликлиника кэлиэхтээхтэр диибин. Именно профилактика диэн ыарыыны эмтиирдээҕэр сэрэтэр намного ордук диэн. Эп оннук курдук же биһигини көрүп, ровно оннук ыаллаах орукта, оннук өйдөөх ханаалаах дьаргытыттан наһаа үөрэбин. Вот онтон быйылгы бу Всемирный день здоровья диэмит именно бу ковидка темалар сырыайы, маннык сыл сыл аайы туохтаах девизтаах темалаах буолар. Онтон бу быйылгы 2021 сыл именно коронавируска диэн онтон доруобай чөркалыккайын, доруобай чөркайын бэринимиэххайын диэн девизтаах буолдурар. Бастатан туран маннык гынаххайын биһиги илиибит ыраас буолуохтаах. Эп наһаа элбэх ыарыы бу илииттэн кэлэр. Бу тайанным батты. Уонна бу Джеливна хуммаккабын туора тутан айаҕым диэки асыттым да ону кытта бассан хаалар эбит. Сеп онон буоллаҕына улаханы ол Американы пикаларыйбаппын илии хуунарга үөрэтим. Биһи буоллаҕына медиктар европейскай стандарт гигиеническай уровень диэнин илии хуунабыт. Бу көрсүбүт дьоммо, билэр дьоммор тугу барытыгар барыларыгар бу илии хуунарга. Эһиги хунаҕыт да истибикки? Европейский стандарт гигиенический уровень. Алта этаптаах Бат онно эмиэ стандарт алгоритм буоларын быһыытынан эмиэ туспа бэрэдэктээх. Хуунуохпут иннинэ илиибитин ньыппарынабыт бат киэргэллэрбитин чаһыларбытын устабыт. Тыҥырахпыт этэҥҥэ, это, конечно, маникюр баар буолуохтаах. Маникюр баар буолуохтаах, нора. Вот, уубутун арыйабыт, температуратын көрөбүт. Бат илиибитин сиэһуохтаах. Мыылаланныбыт, мыылабыт желательно жидкое мыло или дозированное буолуохтаах. Ити антибактериальный диэн суруктаах туохтары араас туох баар, мнение баар. Кирэр да дьоннор бааллар. Холобур, наар антибактериальнайынан сууна сылдьарын били үөрүйэхтэнэн хаалан наоборот бактерияларбытын күүстээх оҥорон кэбиһэбит диэн. Сөп? Мыылалынныбыт уонна илиибитин чэ бары хаҕылаан хуйуннаххайыҥтый. Так, бу бестиитэ биир, икки, үс, түөрт, биэс. Да. Бэгэччэкпитин умнубаппыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Бэгэччэкпитин умнубаппыт. Кэннинэн бардыбыт. Бу биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир илиибитигэр биир, икки, үс, түөрт, биэс. Ытыспытыгар биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Бу Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Бу, улахан тарбахпытын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Бабаччы туттубут, ытыспытын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Хотторунан илэрнэн сатыаккын хоттон кэлин. Билигин күлбүккүт сэтэ дьиэтэ бар хуунан көрдөххүтүнэ оо барахсан хашы эйдире кэпсээбит диэххит. Точно кэпсиэххит. Илиигин хап-хачыгырас буолан хаалар. Или Эп, оказывается, хаамай кирдээх ирбит быһыдьар. Бат да төһөлөөх туһуммуппут тарааммыппыт иһин били бактерияларбыт эппикалы кишмя киши. Топпа үчүгэй да куһаҕан да барда баар хытман, э? Илиигин сиэһуохтаах. 36 37 да 40. Бытты киһи бэйэҥ эт температурата буолуохтаах. Чахчы бараҥҥа туспейдаан көрөөрүҥэр, э, уунан көрөөрүҥэр итинник Кып-кычыгырас илии һэп, наһаа үчүгэй сымсымнаҕас буолан хаалар. Өссө онно эбии илииҥ мыыла эйиэхэ сөп түбэһэр үчүгэй буоллаҕына, вообще красота. Ол кэнниттэн чэй баты кремынан кэбиһик. Вуаля, үппүчэй буоллаҕа ол диэн. Ол 12 бырыһыаннаах спирт тохон тыыннаах буолбатах. Хорошо, тыыннаах спирт буолан наоборот били сыһырынан сыһырынан кэбиһэн уох гыммат эбит. Так, потом үөрэ көтөһүчү Куруук красивый сылдьабыт. Вот кыраайтан абсолютно налыйбаппыт. Атын ки проблематын, ол барахсан ол ки проблематын бэйэтин ылабыт. Абсолютно переживайдабаппыт. Хорошо, оптимистично. Туох тух тем не менее были здоровый дыхачаханадабит во всех отношениях. Бары ыал иэлэрэ бат даһанаңара любой вакцинация, ревакцинация диэн баары. Батты хаһыгар, үс ыйыгар, нүөт аҥаар ыйыгар, алта ыйыгар диэннэр хайа кыра оҕолорбутун консультацияҕа ылааччыбыт да тоже полиэмилит түөрт капелькатын ылаарыбыт тоже акыдыспытын хитэрээрибит онон все-таки күүһүн ылынарыгар туох наада бириэмэ иһин биир наада хорошо онон ити даже дробигынан биэрэллэрэ ордук курдук Организмыҥ үөрэнэн буоллаҕа дии. Чахчы кыра дозаҕын ылан үөрэнэҕин, адаптацияланаҕын, күүс эбинэҕин, онтон дьэ онтуйгун закрепляйданан икки компоненнаах буолар диэхтибит. Иккис вакцинаҕын ылан баран ыалдьаҕын дии. Хорохтуннар. Аха. Ити ыалдьар үчүгэй дуу, ыалдьыбат үчүгэй дуу диэн. Тоҕо киһи ыалдьарый? Тоҕо киһигэ дьари? Ааха. Хас биирдии төһө даҕаны бу, бу дьиэ иһигэр эр киһи уонна дьахталлар олоробут даҕаны хас биирдии биир даже бу шаригы уон киһи уон араастык ойуулуоҕа. Оннук же курдук любой эти укол буоллун, любой тем более вакцина буоллун, бу туох буоллаа диэн микрооперация организмҥа атын тугу киллэрэр буолуохтар. Онон хас биирдии киһи бэйэтэ хайдах любой индивидуальный реакция биэрэр диэн. Ким эрэ ыалдьа, ким эрэ вообще билэн да көрүөҕэ. Вот онон ким эрэ ыараханнык ылыныа, но үксүгэр хайыллаах кырачаан оҕолорбут температуранан биэрэллэр дибэт. Ити барыта защитная реакция организма диэн ааттанар. Өссө даже Мин массажка пример аҕалабын Били массажтанабыт, массажтанабыт уонна үһүс төрдүс күнү дибэргээн туохпут барыта ыалдьан халар курдук Мин наоборот үчүгэй дии саныыбын ону. Эп улаат организмым уһугунна, бу, бу эми ылынан эрэр диибин. Дьэ ол кэнниттэн уһаабакка ыарыым мүлүрүйэн тупсарга бардахпына, бу массаж или же бу эм, бу вакцина миэхэ үчүгэйгэ туһалаата диэн толкуйдуубун мин. Киирин манна буолар. Киирин. Хаамай чэпчэкитин тыынан көрөбүт. Туох диэтэхпитинэ испит үллүөхтээх, онтон быыдах диэтэхпитинэ испит аллараа төттөрү киириэхтээх. Ону холобура биһиги вдох диэмит уһунбатык муннубутунан эҕирийэн бараммыт испитин көппөтөн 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 иһэр. Онтон выдох буоллаҕына төттөрү испитигэр иһирдьэ иһирдьэ киллэрэн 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 иһэбит. Тера гыныахха испитин туттубут. Вдох испит көппөйдө көппөйдө ынырык көппөйөн турар уонна төттөрү ылан кэбиһэбит. Тестаах буолуохтаах. Өссө биирдэ оҥордубут. Аны иккис тыыны көрүҥэ буоллаҕына бу тохпутунан ардабытынан тыынабыт. Ардабытын тутабыт, испитин көппөппөппүт, ол оннугар ардабыт үөһэ тахсыахтаах. Алла түстэ. Биир тыыныга итигэй Марита дьонорго наадалаах тыыныы бар. Ол курдук холобур муннубутун илиибитин маннык ылабыт. Уонна аҥаар муннубут аҥаар өттүн хабабыт. Уонна хабан бараммыт халгыны биир өттүбүтүнэн ноздрябытынан ылабыт. Бу биир өттүбүтүнэн халгыны ыллып эҕэрийдибит, испит көппөйдө. Онтон илиибитин ылан бараммыт атын өттүбүтүнэн ноздрябытынан таныыбытынан таһаарабыт. Эрүсүбүйдэ бардыбыт эрэ. Өссө биир тыыныы баар, холобур буолана халгыны эҕирийэбит уонна испитинэн эҕирийэн бараммыт, испитин көппөтөн бараммыт, ардабытын эмиэ көппөтөбүт. Уонна тутан турабыт сүүрбэһэ күндэ тутуохтаахпыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сүүрбэҕэ диэри ааҕабыт, онтон төттөрү ыытааһабыт. Дьаһаннан уонна ыытабыт уонна ол ыытарбыт эриспитин иһдьэм чөччө сиспитигэр тардан биэрэбит. Уонна хаамай быарга туһалаах тыыныы бар. Ону, конечно, поза олорон гыныахха тураан да гыныахха маннык диэн бу искин тыынаҕын Вдох искин көппөтөҕүн, выдох искин төттөрү ылаҕын. Манныгы күүстэгин оҥороҕун. Онтон бастаан хаҕылыы дьоннорго ыарахан, давлениеҥ тахсан сөп, ону бүөһөнтөн иһин, эбэтэр отут кэнниттэн сразу халгын тугун халгыны туохтуур эбиккин били бэйэҥ көннөстөр эбиккин. Дьэ бардыбыт эрэ вдох көппөйдө, выдох төттөрү ыллым. Оннук гынабыт. Йогата уонна гипкэй буоларгын аһаатылар. Суох. Выдох түстүм бу. Сиһикпини. Раз. Маннык гынабын. Түһэбин. Бу балаана планка. Нижняя планка уонна Бу туох диэн собака мордой вверх, собака мордой вниз. Онтон чугастым, ындыкылдым, төттөрү кэллим. Бүттэ. Итинник икки икки атаххар иккеннэрин оҥороҕун, ол кэнниттэн уже күннээҕи хэрээккин бүтэн хаалыан сөп. Или же интик оҥорбуккун иккилиинэн паараннан түөрт паара гыныахха сөп. Оччоҕуна күнү быһа энергиялаах сылдьаҕын. Күн энергиятын барытын ылар эбиккин. Ол иһин буоллаҕына күнү быһа энергичнэй үлэлии көтө уонна үөрэ көтө сылдьаҕын. Хабылык буоллаҕына 30 мүнүүтэ, 2 мүнүүтэҕэ 30 устуука хабылыгынан оонньонуллар. Хаамыска буоллаҕына 5 устуука 2 мүнүүтэҕэ оонньонуллар. Уонна хаҥа оонньууну киллэрбиттэрэ. Бу былыргылыы хабылык биоһон 5 устуука уонна 5 боһума маннык урукку былыргылыы бile хабылыктар бааллар дьэ. Оҕус, биэ, тый диэн. Бу маны буланын били муостаҕа олорорун оонньууллар. Бу былыргылыы хабылык билигин республикаҕа уже оонньууллар маны. Оскуолада оҕолор оонньууллар, улахан да дьоннор оонньууллар маны. Ол курахтыы киллэрэллэр. Холобура, бу манан бартынан үс мүнүүтэ оонньуубун маны. Бу былыргы хабылыга. Холобура маннык быраҕабын. Оны маннык хаһадылабын, били былыргылыы. Оны иккилиинэ ааҕабын. Уурдук иккилиинэ. Бу маны аахпаппын. Маннык икки гынан уураа эһэбин маннык. Холобура уурдук уурдум. Иккилиини уурдум. Четный, ол аата Былыр оннук этэ. Дьэ билигин эмиэ үс мүнүүтэ иһигэр оонньуур. Онон хаҕын, бартын бүтэриэхтээххин. Ону курдук бу биири ылаҕын бу. Ол аата мин биэ ыллым бу. Бу мантыкпыта үс устукун ыла охсобут. Бу курдук. Мантыкпын төттөрү быраҕабын манна. Бу манна холобур иккилиини олохсобун. Бу эмиэ четно ылбаппын. Оннук барытын холобура холобур хэттени хаптахпына мантан хэтти устукан ылыахтаахпын. Маннык бараҕан иһиэхтээхпин маннык. Онтон кабан бараммын холобура бугурду кабан бугурду ыллахпына бу үс устука кэлэ. Ото мантан биирэр ылабын. Чэ бу балары биирдилээн ылаатыахтаахпын балары. Онтон бартын эрэ каптым, каптым уонна бу биэс устуукам хаалан хаалар. Уурдук, һэ? Холобур хаптаҕам диэс мүнүүтэһигэр. Ону бу биэс устуука маннык бу биэһиэннэринэн оонньуубун. Маннык гынабын уонна уурдук ылыахтаахпын. Үлэлээн ылыахтаахпын, мантык оҕустарбын. Э, потому что мен былыр дьонтон биэтин табатын оҕуһун ылыахпын наада диэ. Ол иһин маннык ылыахтаахпын. Баларбын эмиэ Уурдук барытын уурдук ылыахтаахпын. Оччону биирдэ оҕустарын ылабын бу. Бу сыаһа уже. Вот. Бу былыргылыы ханнык бу маны бу куоракка оҥороллор. Бу манна детсад оҕолоругар ремонт тохха наада, бу түбэр барайлар. Уонна детсад оҕотор бу манна хабылык, барамты мытырдаах маннык кыракый буолар хабылыктара. Детсад оҕотун киэнэ. Аха, уонна хүрбас тутаннан оонньуулар кинилэр. Сүүс бырыһа. Уонна мантан бос үрдүк үрдүгэ уон сантиметр буолуохтаах. Уурдук буолбатах, арыы үрдүк уонна биири ылыахтаах, биир хабылыгы. Үһү ин ылбат. Бу манна биирэр, биир динер ылар. Бу отуту, отут хабылык улахан дьон киэнэ бу. Бу манан икки мүнүүтэ иһигэр үрдүк буолуохтаах уонна 100% түһэриэхтээх. Алҕас да биир түһүө уохтаах. Бу маннык бу түһүөхтээх. Бу маннык биири ылыахтаахпын. Бу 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 маннык. Бу Холобура итинник буолуохтаах. Онтон тырыыҥканы эмиэ бары десант оҕолоругар эмиэ. Дьэ, манна бу арыйах айаххабыт манна иккилии маннык оҕолорго биэрэн икки оҕонньур, хас баҕар оҕонньур дьиҥинэ. Уонна маннык кыыһа быраҕар маннык. Уонна ылан баран били хамсаппакка ылаллар дьэ оҕолор. Бу курдук. Бу уон сантиметрын кыракый манна сантиметрдара бааллар этэ эмиэ. Мас буоллаҕына урут тиитинэн оҥороллор этэ, билигин булаана хатын игин оҥорор буолбута. Хатын маһынан оҥороллор. Бу үксэ бу барта хатын мастар. Аха. Уонна биэс таах, о уонна бу. Эргиир. Бу буоллаҕына төһөн аһама төһөннөн бу эмиэ мүнүүтэҕэ оонньонуллар. Ким төһө мүнүүтэҕэ дылы бырахпыта бу маннык мүнүүтэтин көрөллөр. Тохтоотоҕуна бу мүнүүтэ бу эмиэ күрэхтэһиигэ республиканскай киирэн турар эмиэ. Бу оҕолорго улахан дьон эмиэ оонньуур манан. Ол мүнүүтэтин хуруйаллар манна тохтоотоҕуна. Хаамыскаҕа эмиэ биэстээх хаамыска биирдиилээн ылаҕын, арыы үөһэ быраҕаан маннык. Икки мүнүүтэ иһигэр оонньуугут. Ари бары билэҕит дии. Тоҥсуйуннан буоллаҕына, тоҥсуйарга иккилиитэ маннык тоҥсуйан ылар ол аата. Уурдук. Тоҥсуйан илдьэр киһи бу. Бу. Үһүс. Бу. Төрдүс. Бэһискэ эмиэ тоҥсуйан ылар, но илиитигэр хомуйар. И алтыһа маннык түһэрбэт ылар. Билигин булаана хэттэ хаамысканы киллэрэ сылдьаллар. Хэттэ хаамысканнан оонньотоллор. Республикаҕа эмиэ. Эмиэ икки мүнүүтэ оонньуугун уже үһүнэн тоҥсуйаҕын. Вот. Манна. Иккискэ Инник. Үһүскэ маннык. Маннык. Бэһискэ эмиэ. Билигин кыра оҕолор хэттэн хэттени оонньуохтарын баҕаралларын хэттэнэн оонньоотоххуна биэһинэн чэпчэкитик оонньуугун сэр. Ура иккинэн хэттени үчүгэйдик чэпчэкитик оонньоорулар тоҕус хаамысканнан оонньуу сылдьаллар. Аха. Урут биһи буолар Дмитрий Яковлевич тоҕус хаамыскаҕа биһигитин үөрэтэр этэ. Тоҕус хаамысканнан. Ол иһин билигин биһиги былырыын Дмитрий Яковлевич күрэхтэһиитэ буолбута манна бастакы республиканскай квалификационнай күрэх. Онно биһиги тоҕус хаамысканы киллэрбиппит. Улуустар кэлбиттэр, онно тулахан тоҕус хаамысканы биллэриитэ балаһыанньатын ыыппыппыт, тоҕус хаамысканы оонньотобут диэммит. Биир да улуус оннук оонньообут тоҕус хаамысканна. Онтон кэлэн бараннар заявка уруттарбыттара. Тоҕус киһи кэлэн оонньообута. Тоҕус хаамысканна. Онно наһаа соһуйбуппут. Һин улуустар эмиэ хатыыр оонньуур буолан эрэллэр эбит диэн. Аччыллан аан кэлбиттэр этэ. Тоҕус устука хаамысканна. Онно мүнүүтэ туруортаап. Икки мүнүүтэ оонньообот. Тоҕус киһини туруорбуппут. Бастакы хаҥа күрэхпит буоллаҕа дьэ. Онно ыытан бараммыт бастакыттан ыарахан буолбу. Икки мүнүүтээти киһи бүтэрбэт. Холобура бүтэһиккэ маннык алтыһын бүтэригэр бүтэрдэ даҕаны мүнүүтүтүн тохтотор этибит. Онно биһиги Үөһээ Бүлүү Дьоллоохоп Андрей бастаабыта тоҕус хаамысканна. Билигин Чурапчыга олорор. Манна булаан тоҕуһунан оонньуур буоллаххына уже хаһа тоҥсуйуохтаахпыный? Түөртүүннэ. Вот. Оны тугунна мыһаҕа бэт. Потологунна мыһаҕа бэт. Вот. Итинник. Иккиспэр буоллаҕына хастыан ылабыны? Иккилиини маннык ылабын. Холобур, биири ылла. Мин түөрдүнэн тохсуйабын дьулуйан. Биир, икки, үс, түөрт. Бу түөрдү бартын бииргэ холобур маннык ылыахтаахпын. Уурдум. Үһүспэр Үһүспэр буоллаҕына, үс түүннэн ылабын уонна биирдэ тоҥсуйан ылабын. Ото итинник үс түүннэн тоҥсуйан уурду бүтэһиккэ тоҥсуйан ылабын. Ото бэйэбит аха кэлин онтон иккитэ уурабын, иккитэ ылабын. Бэһиспэр эмиэ оннук же түөрдү тоҥсуйабын уонна илиибэр эмиэ оннук же хомуйабын. Уурдук итинник. Ото арыйа кыра хаамысканнан оонньонуллар онно. Итинник. И алтыспытыгар барытын илииби көхсүтэ түһэрэбит. Уонна умсаах диэн оонньуу бар. Ити эмиэ Манчаарыга уланы четвероборье диэн ол аты түөрт көрүҥү киллэрбиттэрэ. Биэстээх хаамыска, хабылык, хэттустуукалаах хаамыска уонна умсаах. Ол төрдүөннэрин оонньоотохторуна ол очконнан таххар. Ол иһин четвероборье диэн. Умсаахпыт диэн биир манна бөтүүктээх буолабыт уонна биир маннык атын өҥнөөх хаамыскалаах буолабыт. Холобура маннык бэлиэлээх буоларын туппут сэ. Кыһыл буоллун, хара буоллун диэбит курдук. Ол аата мин уһулдук быраҕабын, ыһабын уонна маны таарыйбаккабын түбүлү бастаан биирдиилээн ылабын. Уурдум. Иккиспэр буллааны иккилиит ылабын. Уже атыннык быраҕабын быраҕарбар. Бу биир ыламмар маны ыһабын дии бу. Үһүс. Төрдүс буллаҕына, вот маны таарыйа уохтахпын уонна маннык ылыахтахпын. Сөп? Төрдүс. Бэс иһим эмиэ аһаа бу хаамай туохха маны таарыйыахтахпыт. Сөп. Уонна сымыыттаты билдилээн уурабын. Мантыкпын эмиэ таарыйыахтахпын. Биир, икки, үс. Бу манна барты манчаары киллэрэн тураллар. Уну бүтэһиккэ маннык аан диэн. Мантыкпын эмиэ таарыйыахтахпын. Илиибэр илиибэр эмиэ таарыйа уохтаахпын, хаамыскам хаамыска таарыйа уохтаах, таарыйа эбистэ. Ити таарыйан кэбистим. Бу бүттэ. Все. Итинник умса. Уонна Уонна күөрэгэй, сулус диэннэр эмиэ бааллар. Сөп? Олор эмиэ ынырык ыарахаттар. Ол күөрэгэйдэрин диэн холобура туга элбэх баҕайы. Уон этаптахтар эмиэ. Онтукам улаҕа били туох курдук, циркачтар игин курдук били. Хаба-хаба. Аха. Кынан баран. Маннык дьэ. Маннык. Куурдук игин оонньуутун. Инник игин дьэ. Араас инник көрүҥнээхтэр ити партия республиканскай күрэххэ киирэн тураллар. Сулус күөрэгэй диэннэр.